Aydana'nın su tegin akılları özünen asıp sırtka tögülüp jatat. Osı jolgu kengesi kanday eken? Tıңдайык, мүмкін бізге де жарап қалар. Алло, Айка, тоқтай тұршы, бір минут. Не болды сендерге шулап қайта-қайта? Өз даусымды өзім естімей жатырмын ғой, бараны жаққа ойна. Алло, Айка, не ғой, сен бүйтші, үнемі күліп жүрші. Немене? Күліп жүрші деймін, күліп. Не үшін күлім? Өзіңнің бақытың үшін, өзіңнің табысқа жетуің үшін. Айка, сен білесің ғой мені, неше түрлі мотиватор, коучтардың сабақтарына қатысатынды. Сол жерде былай дейді, табыс пен бақытқа жетудің кілті тек қана күліп жүруде екен, Айка. Жайдан жай қалай күлем? Күлесің, күліп жүру керек. Барлық жерде, көшеде, жұмыста. Барлық жерде ме? Қай жаққа барасың, соның барлық жерде күліп жүруің керек. Қалай күлем? Былай міне, сойылған түлкідей ыржиып. Барлық жерде күлем ба? Ya, барлық жерде. Оның ең бір кереметі бар, Айка, білесің ба? Күліп жүрген адам ешқашан қартаймайды екен. Қартаймайды? Ya, қартаймайды. Күліп жүрген адамның әжім түседі деп айтып жатады ғой, олай емес. Ya. Үнемі күліп жүрген адамның бет терісі қатайып, албырап тұрады екен. Ал ең бастысы күліп жүрген адам табысқа бір табан жақындайды. Успехи? Вроде неплохо. Көшедегінің бәрінің көзі менде. Да? Да. Тіпті мені көріп құлап жатқандары да бар. Ну вот, умничка. Рахмет. Продолжай в том же духе. Продолжаю. Сәлем, қарындас. Сәлеметсіз бе? Көңіл күйіңіз қалай? Көріп тұрғаныңыздай өте тамаша. Дәрек келді. Сіз жазды сүйесіз бе? Кімді? Кімді емес. Нені? Жаз музыкасын жақсы көресіз бе деймін? Жоқ, мен поп музыкасын жанкүйерімін. Егер сіз жазды сүйсеңіз, менің көйлегіме күлмеген болар едіңіз. Мен сіздің көйлегіңізге күлмедім. Көйлегіңіз әп-әдемі. Онда сізге менің қалпағым күлкілі болып көрінген болар, а?
Бұл қалпақтың түсі әйгілі жаз орындаушы Луи Армстронгтың шалбарының түсімен бірдей. Бұл тарихи қалпақ. Сіз күлмеңіз. Сіз еш қысылмаңыз. Сіздің көйлегіңіз де, шалбарыңыз да, мына қалпағыңыз да, мына өмір де бәрі-бәрі әдемі, бәрі тамаша. Сау болыңыз. Алло, Дана, қалайсың? Ой, бәрі құрсын, шаршадым. Мына балалардан босамаймын ғой. Бүгін бір жаққа серпіліп шыға қояйын деп едім. Представляешь, менде бояу жоқ. Не бояу? Ой, кәдімгі бет бояйтын косметика бар ғой. Солар менде жоқ екен ғой. Қайда кеткен? Қайда кетеді дейсің, керек болмағанда. Балалардың қолында кеткен ғой. Шаршап кеттім бар ғой. Дух, шуламаңдаршы, не болды? Мә, Айка, мынау деген масқара бар ғой. Масқара, шын айтам. Көңілген түспесін, Дана. Күліп жүр, Дана, күліп жүр. Бояу деген не бұл? Бояу өтірік сылап сипап қойуғана емес пе? Ал шынайы күлкі, табиғи сұлылық және көңілке. Күліп жүр, Дана, күліп жүр. Ау, жүгіт, не болды сізге? Ау, жүгіт, тұрыңыз дейм. Мен тұра алмаймын. Неге? Мен маспын. Мас? Қалай мас? Жіберіңіз дейм. Мен махаббатқа мас. Жіберіңіз. Мен де сізді бір көргеннен ұнатып қалдым, қарындас. Мен сізді ұнатам дедім бе? Сіздің маған деген сезіміңіз. Маған күле елжірей қарағаныңыздан ақ көзіңізде төгіліп тұрады, қарындас. О, не дегеніңіз? Жіберіңіз деймін, жіберіңіз. Мен де сізді ұнатамын, қарындас. Тіпті бір көргеннен не сіз ғашық болдым десе де болады. Сіздің маған деген риясыз сезіміңізді маған күле қарағаныңыздан ақ байқағам, қарындас. Жіберіңіз деймін, жіберіңіз. Не болды сізге, қарындас? Бақытты көтере алмадыңыз ба, қарындас? Қарындас, күлкіңіз қайда жүзіңізде, қарындас? Қарындас!